Ja, dit is quote. Letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Kulturu Open Mic, uw verhaal vertellen? Bel of app naar 8802940. Tot dan! Kulturu TV, Alston Sanayong op locatie bij de heer Edward Belfort. En zoals eerder aangegeven hebben we gezegd dat we op bezoek komen bij de heer Belfort van tijd tot tijd om te weten san na de ontwikkelingen in Suriname. Vandaag zullen we het hebben over de criminaliteit op zich, ook tu wantu tra politieke issues, maar over de criminaliteit in Suriname. Want als we nu kijken wat er in Suriname gebeurt, dan a gersi leki disi no psa nooit in Suriname. Als we kijken op Facebook hoe de rovers te werk gaan met de mensen klaarlichte dag, dan ja, a e baat unu zorgen, leki gemeenschap, maar ook met name de seniorenburgers die in Suriname wonen. Je vraagt je zelfs af, soms ben je bang om naar de bank te gaan, om met heel wat geld te lopen. En zo lees je de man taki a financieel verkeer moet je doen per pinpas. Maar ja, dat laat ook soms te wensen over, want je kan soms komen te staan voor een pasapparaat dat niet werkt. Dus winsi yu drai en go, yu drai en kon, heb je cashgeld nodig. We verontschuldigen ons voor die microfoon, want een probleem kon even, maar we zullen het doen op basis van een open mic. De heer Belfort, welkom in ons programma. Ik heb daarnet iets aangekaart over de criminaliteit. U bent ook gewezen minister. U bent, ja, gewezen minister van Justitie en Politie. Wanneer u kijkt anno 2022, wat gaat in u om als u denkt, als u kijkt naar uw positie als minister toentertijd? Wel, fosi mi go moro fara, mi e bari ala sma san e luku arki Kulturu TV. Wan lobi blesi odi in en buiten Sranan. En den brada fu unu ook tu san feri moro wan dei munde 10 oktober 2022 aanstaande. Mi winsi ala man een fijne Marrondag tu, a heri Sranan gemeenschap in algemeen en in het bijzonder den brada nanga sisa fu unu san eens, ja, in Sranan dyaso, een aantal brada nanga sisa go na busi go teki den vrijheid. Ja, vrijheidsstrijders mi e kari den. Ja. En vanuit a moment dati, yu si taki a strijd bigin voeren tegen a koloniale heerser, meki uiteindelijk 1 juli 1863 kon. Un sabi precies fa den man kon dyaso. Un sabi san den man du dyaso, den kolonisten, den Ingi brada nanga sisa ben de dya. Kiri wan lo fu den, verkracht wan lo fu den. En uiteindelijk den inheemse brada nanga sisa trekken terug, gwe ook tu ini a jungle go suku wan veilig heenkomen. En vanuit dape den man ben feti nanga den man. A geschiedenis fu den man dati un sabi. Den Afrikan brada nanga sisa, den man tyari kon dyaso fu kon du een eigenlijk mensonterende werkzaamheden gi den dyaso, fu den kon moro gudu fu en. En dati na den Europeanen, Hollanders, Engelsen, Fransen, noem maar op. Den kon dyaso teki a gebied pe wi e libi now in bezit. En uiteindelijk un si taki vrijheid kon, en a vrijheid no kon zomaar, brudu fadon fu en, dede fadon fu en. En wan fu den dei dati san den man ben eigenlijk teken wan overeenkomst ben de 10 oktober 1760, san den man o herdenk, 10 oktober san e kon de. A no ben de wan prisiri momenti, ma a ben de wan momenti fu strijd pe de koloniale heerser ben abi fu kon teken wan overeenkomst nanga wan deel fu den brada nanga sisa san ben go teki den vrijheid. Want den man ben abi rust, den man ben kon constant e feti nanga den fu bevrijd tra man, fu dwengi af taki yere no, yu na koloniale overheerser, un no wani a katibo moro. En a momenti dati na wan fu den momenti dati, wan tra momenti ben de tu, wan tra deel fu den brada nanga sisa, Saramaccaners ook tu ben sluit vrede, dati un ben herdenk onlangs ook tu. Ma a eerste wan ben de 10 oktober 1760, en dati den man o herdenk munde san e kon. Mi no hoop taki sma go meki wan politiek sani fu en. A no politiek drape. Di den man ben kon teken overeenkomst, politiek no ben de ini, den man no ben du politiek, den man ben dwengi den man fu kisi den vrijheid. Ya, èn un si taki wan bepaalde grupu wani gebruik a sani dati fu bedrijf politiek. Mi no de nanga a sani dati. Wreed sani psa na Sranan dyaso, nanga den inheemse brada nanga sisa fu unu, nanga den Afrika brada nanga sisa fu unu. Èn a sani dati a no fu kon bedrijf politiek, omdat toevallig yu de na makti, yu wani kon bedrijf politiek nanga en. Nogmaals, ala Sranan brada nanga sisa, in en buiten Sranan, mi e winsi wan fijne dag der mama's toe fu a dei dati. Juist, voordat we gaan op de criminaliteit, de heer Edward Belfort, u hebt al wat aangekaart. De mama bedrijft politiek. We hebben vernomen dat er activiteiten zullen zijn op het Onafhankelijkheidsplein in verband met Marrondag. We hebben ook gezien partijloyalisten van de ABOP, met name de heer Bordo sa geven aan taki yere, president no wani lusu a moni gi sowan evenement. San na yu zienswijze tapu a tori dati? Wel, eigenlijk mi no e reageer tapu den sani fu a man dati, Bordo. Ya. Mi e luku in algemene zin. Mi o taki, mi no sabi efu a tru san a man taki. Maar efu a de so werkelijk, dan mi feni en jammer. Tak' kan wan begroting meki, a man no wani, president no wani kon a begroting tegemoet. Ma mi no yere a geluid dati. Ma efu a de so werkelijk, dan mi feni en jammer. Omdat un sabi tak' onlangs Mark Rutte kon dyaso. Ya. Binnen een wip en een zucht 2,5 miljoen SRD lusu. Èn yu si tak' fu nyan wan, na bijna wan 8 miljoen SRD fu tu dei nomo. Ya. Dan poti tenti dape tu dei, a man strijk bijna 1 miljoen SRD op. Dus efu a de so werkelijk, dan mi feni en jammer. Mi no hoop tak' a de so, ma efu a de so, dan mi feni en jammer. Want na wan dei fu eigenlijk gedenk, want sondro den brada disi san ben go ini a busi, kon baka feti, strijd ben lever. Sondro dati a strijd dati ben lever, dan mi no denki Sranan bo de leki fa a de dyaso now, want tra grupu no bo man kon dyaso, a bo de wan presi pe eigenlijk yu no bo wani fu libi ini a ini. Ya, feti bo gwe, feti constant. Dus kon memre a dei dati tapu wan lespeki fasi. En nogmaals, mi e winsi ala Srananman een fijne dag der mama's toe. Yes. De heer Edward Belfort, als we kijken nu naar de positie van de binnenlandbewoners, dan un no splitsen den sma in, maar Saamaka, Aukaners, noem maar op, de binnenlandbewoners anno 2022. Bent u tevreden met de positie nu op dit moment? Nee. Te yu taki binnenlandbewoners, zowel de inheemse als de nazaten van de tot slaaf gemaakte. Ja. Ja, dati na binnenlandbewoners. Den Ingi brada nanga sisa, horen bij Kalima inheemse, den na eigenlijk eigenaar fu Sranan. Ja. Na roof den wetiman kon roof a kondre puru na den man anu. Eigenlijk den wetiman kon kiri den man puru dyaso, occupeer a gron fu den man. Tyari tra bevolkingsgroep kon dyaso. Eerste, wan fu den eerste groep san den man tyari kon dyaso ben de den Afrikan brada nanga sisa. Ya. En wan deel go na busi, go teki a vrijheid. En vanuit dape den Ingi brada nanga sisa vangi den op. Sori den koni fu a busi en begeleid den ini a busi. En wan deel dati drai kon feti baka nanga den kolonisator en den man so. Dus a vraag, mi no de tevreden nanga a positie en a ontwikkeling ini a binnenland. Efu un luku san e psa now de, te leki now, vanaf den wetiman kon dyaso, den inheemse brada nanga sisa, den man no ben de eigenaar moro fu a kondre. En te leki now, den man no de eigenaar fu a kondre. Efu yu luku pe den man e libi, a luku leki den man druk den man go poti ini a busi, afgelegen gebieden, gebieden pe nutsvoorzieningen, watra, faya no de, overheid no sorgu gi wan lo sani, skoro no de optimaal drape, gezondheidszorg no de optimaal. Eigenlijk a no presi pe yu wani libi. Pe den inheemse brada nanga sisa e libi, eigenlijk kari nanga den nazaten fu den tot slaaf gemaakte, den blakaman, den binnenlandsbewoners pe den e libi, a no presi pe yu wani libi. Maar wi e si taki sma dini foto dya, san abi bigi bigi delen fu den gebieden dati ini concessie, want waarde de dape, udu de. Gowtu de, grind de, diamanti de, gowtu de, ya, ala den sortu sani dati de drape. Dan man e de na foto dya, a bestuur fu a kondre, dan man e kisi a gebied dati, of wan deel fu a gebied ini concessie, dan man e tron miljonair, man e puru ala gudu drape, en de binnenlandbewoners, de inheemse en de tribale tot slaafgemaakte nazaten fu den blakaman, dan den man e libi den gebieden dati so. Ontwikkeling no e kon, en safsafri wi e si taki den man e feti fu den gron leti al eeuwen, en a no man seti ete. Belofte meki vanuit wan bepaalde groep taki te mi doro na bestuur fu a kondre, na politiek, dan binnen 6 mun o seti a gron leti. Nu a regering disi don 2 yari zoveel kba. Un no si no wan beweging ete. Althans, dati e tastbaar of direct 6 mun a gron leti seti. Integendeel, bepaalde sma san de ini a bestuur fu a kondre e teki moro nanga moro concessie. Honderden duizenden hectare den man e teki ini concessie, ini udu, ini gowtu, ini grindconcessie, e gudu densrefi. Met andere woorden, yu eigi sma san yu stem na en tapu, want dati ben de wan fu den issue, stem tapu mi, mi na a binnenland tu, dan mi o sorgu tak' a gron leti seti. Yu si tak' den man misleid den man. Efu tra man e misleid yu, èn now yu eigi sma e misleid yu, dan tapu suma yu mus bribi now? Dati na wan fu den belangrijk sani san den sma e aksi densrefi. Den sma lasi bribi ini eigenlijk a politiek. Maar mi e taigi den, no lasi bribi. A no ala man san e meki a bari na echte man san kan du wan sani. Tra man na en saka e furu leki fa den man de nomo de. E luku ensrefi nanga den pikin fu en, en brada, dan a man no e span moro. Ya, èn dati e psa nownow de. A mi e aksi den binnenlandbewoners, den eigi brada nanga sisa, nanga den nazaten van de tot slaafgemaakte, fu taki un no stem moro tapu den sortu man disi. Un sabi precies suma na den man. Den man o kon nanga switi taki nanga den inheemse, tyari sani kon prati gi den, tyari pikin moni kon gi den, belofte meki baka. Ya, enkel fu tan ini a machtscentrum fu yu tan pina. Noiti moro no stem gi den man disi. Stem gi wan nyun sani, anders yu no o kon na fesi. Gron leti no o seti, yu owktu, yu gebied no ontwikkel. Den man o kon moro gudu, èn yu o kon moro pina. Abi a ervaring kba, yu sabi precies suma mi e taki, winsi san a man tyari gi yu teki, ma no stem moro tapu a man. Tra man na dictator, den man wani tron fu Sranan. Èn dati un mus stop. Yu nanga mi san e luku, yu san e luku nanga mi, kan stop a sani dati. Jongeren en alle Surinamers mus stop a sani dati. Sranan na wan democratisch kondre, Sranan no wani dictator. Ya, èn a binnenland no wani dictator tu. A binnenland wani ontwikkel. Ya, un si tak' man no man tyari ontwikkeling kon, ma na en saka a man e luku. Nanga den pikin fu en, nanga en brada. Dati na a sani san e psa nownow de. Daarom meki den man e taki den man e plei politiek nanga a man, na kori den man e kori den man. Ya, den man kori den man, den man stem massaal tapu den man, den man doro dape, den man no e luku den man moro, den man e hori den man don. Den man e hori den man ini wan sortu katibo ete, van mi na leider fu buskondre. Wel, un puru a sani dati na un ede, famiri. Un puru a sani dati na un ede. Bepaalde sma e kari ensrefi leider, ma a no leider. Ya, na misleiden man e misleiden. Ya, fu eigen privébelangen. Un puru a sani dati na un ede, mi buskondre brada nanga sisa, mi Ingi brada nanga sisa. Yu o si man o gwe waka kon na tapu en tu futu na yu. Ala dei a man o waka kon na yu. Regelmatig o sidon nanga yu, taki nanga yu, sribi nanga yu. A wani kisi yu fu yu go stem gi en, dan baka dati yu situatie e verslechter èn du fu en e kon moro bun. Luku nownow no. Suma abi de meeste concessies ini gowtu fu a binnenland? Suma abi de meeste concessies ini udu? Suma abi de beste plaatsen ini a binnenland? A man de a makti nownow toch. A e teki nomo, a e teki nomo, a e gwe leki te a o gwe. Nownow de, efu tide of tamara, laten we afkloppen, Gado kisi en kari en. Leki a man o tyari ala sani gwe. Skoro no e bow, ontwikkeling no de na binnenland. Kon teki bijvoorbeeld Marwina. Efu yu go nownow na Marwina, brada, yu ati e brudu. Marwina e grens na Europa. Albina. Abrasei fu Albina, binnen een paar minuten ben je in Europa. go luku san e psa drape. Yu e sari. Ala den pikin boi san mus tron wan sani na maskapei. Ala den pikin boi san mus de na skoro. Na kroiwagi den e pusu. Bigi busi dape. Ontwikkeling no de. Ya. So erg a de dati a Franse minister fu Justitie sito sito kon na Sranan. A no kon seki, a no kon lafu nanga Sranan. Fu a koka san den man e seni go na Frankrijk via Frans Guyana. A man kon dyaso kon puru wiri gi den man ya. Overeenkomst teken. A wan bepaalde man no man go tapu Marwina liba. Wan aantal, wantu man no man go tapu Marwina liba. Man fu Marwina srefi no man go tapu Marwina liba. Bika stel je voor dati leki fa wi e libi dya na foto, dan mi no man go na foto. Yu kan stel je voor, yu kan denki a sani dati ini. Tak' bijvoorbeeld mi no man go waka na Kersten. Of pe Kersten ben de, mi no man waka na Heiligeweg. Omdat mi du sani drape pe eigenlijk den man no wani meki mi kon drape. Efu mi kon drape, skowtu o kisi mi. Dan na soso tapu mi dyari wan mi mus e kibri. Mi no man go na Noord. Na den sortu man disi un wani leki leider. Want bepaalde man du sani drape na Marwina. Nanga den Fransman. A man no, tapu Marwina liba a no man go. Sekanti fu Albina. A no man go. A no man go. Ete den man no stop, den man e pompu koka e go constant drape. Den man e plei guduman dya e fringi nanga moni. Den man e plei guduman dya e fringi nanga moni. Srananman, arki mi. Aksi yusrefi afu pe den man feni a moni. Sortu wroko den man du. Now efu yu go ini bepaalde deel fu a busi drape na Marwina, leki Sipasi. Mi yere wan bergi drape den e kari Adyuma bergi. Efu yu go drape, plein de ini busi drape. So a no wan speelgoedplein. Echte plein. Echte plein. A no misi, a misi kon lande drape. Of a no fadon, a fadon vanuit de lucht kon. Nee. A tyari koka kon. Dati wani taki regelmatig koka e kon drape. So erg a de dati now efu yu go na Marwina, de meeste yonkman drape na koka den man e seri. Dadelijk na wan bendeoorlog o vinden plaats na Marwina. A ben de kba, na DC kon kori a lai. Koka den man e seri drape. Eigenlijk bijna bandeloosheid de drape na Marwina now de. Sma no e wani go na Marwina. Omdat wan bepaalde man sorgu tak' a sfeer dati de drape. Dan yu si tak' den man e move kon na foto. Wel, efu Marwina nanga ongeveer nog geen 20.000 sma e libi na Marwina, yu no man ontwikkel. Na foto dyape 200 zoveel duizend sma e libi, yu o man ontwikkel. Na Sranan pe bijna 600.000 zielen de, yu o man ontwikkel. Un denki bun, mensen, te den sma e tyari moni gi unu. Un denki, un vraag unsrefi afu bun. Mi na Marwina. Ma mi no man go pe mi geboren. Wan bepaalde man feti drape nanga legre, feti drape, pori a heri presi. Ala sma gwe fu drape, busi. Efu yu go na, vanaf Stolkertsijver yu e rij go na Marwina. Yu e rij go na Albina. Seipasi. A heri Seipasi, sma ben abi den kampu. Door a gedrag fu wan bepaalde man, ala sma gwe. Busi. Te yu doro Albina, yu e luku leki yu de ini wan verwilderd gebied. Man e lon e pusu kroiwagi, man e lon e hari tasi, ala sortu sani. A no bun. A no bun. Eigenlijk bandeloosheid e treed op drape. Bigi busi, ontwikkeling no de drape. Un ben abi drape a bauxietmaatschappij Suralco. Wan presi den ben kari Stafdorp. Moi presi. Te yu ben de drape yu denki a buitenland yu ben de. Suralco gwe, Stafdorp ben de ete. Go luku nownow de. Mungo ben abi wan bedrijf. Kaw ben drape, Staatsboerderij ben drape. Yu sabi? Merki ben meki drape na Mungo. Merki ben switi moro du centrale melk dya. Man feti pori a heri presi. Wan oli, palmoliebedrijf ben de na Patamaka drape. Go luku. Feti pori a heri presi. Na den sani disi un wani. Honderden gezinnen ben nyan fu Patamaka. Lespeki ben de na Marwina. Tide na a dei a no de moro. Omdat wan bepaalde man no man gedraag ensrefi. Wan bepaalde man no wani hori ensrefi na wet en recht. Yu sabi? Èn den sani dati un no wani. Un mus stop en. Den man e kon gi yu moni, na kori den man e kon kori yu. Man e kon gi yu pakket, na kori den man e kon kori yu. Un teki den man, un no stem tapu den man moro, anders Sranan no o go na fesi. No wan kondre no kon wroko nanga Sranan. Tra man de tapu opsporingslijst fu Interpol. Dan fa yu wani meki kondre kon ontwikkel Sranan? Fa yu wani meki yepi kon gi Sranan? Dan den man dati de na bestuur fu a kondre. Na den man e bigin luku toch. Fa a waka? Ma mi no o kon drape. No wan zichzelf respecterende kondre of leider fu wan tra buitenland kondre o kon langa wan anu gi Sranan. Sani san den man e keur af ini den kondre, na dati wi e statu dya. Èn mi howpu tak' a volk, vooral a jeugd, arki. Ala ten man si wan aantal scholieren drape, wan kon stop nanga diri wagi dape fringa nanga moni. Aksi yusrefi afu pe a man feni a moni fu bai a wagi, sortu wroko a e du. Pe a feni a moni san a e fringi drape? A so makkelijk moni de fu verdien. Tra man e teki helikopter fri go a luku, dan a fringi moni kon a gron. Na Sranan wan den sani dati e psa. Den bigi moniman fu grontapu, Bill Gates nanga ala den man dati, noiti du den sani dati. Wi e luku sporters, Michael Jordan, ala den man dati, Pelé, noiti no du den sani dati. Den man e poti a moni ini wan systeem fu train tra soortgenoten. Jordan, go luku san a man e du nanga en moni. A man bai wan basketbalteam. A man investeer ini a jeugd. Fu a jeugd door sport kon de leki fa a man de. A man e meki tra Michael Jordans. Pelé meki omeni tra sortu Pelé. Yu sabi toch. Magic Johnson. Ya. Shaquille O'Neal. Ala den man meki omeni tra Shaquille O'Neal. Den man e de wan voorbeeld gi den trawan. Luku lasi lasi, Serena Williams. A stop tu toch. Ma luku omeni Serena Williams a meki no. Yu abi Osaka dape. Yu abi wan lo tra blaka pikin dape san teki a spirit fu Serena Williams ook tu go ini a tennis. Èn e verdien moni door sweti. Dyaso man e verdien moni fu no sweti. Door no sweti, du contrabande, man e verdien moni dya. Dan moni dati now, dan san den man e du, a moro gevaarlijk wan fu den sani. Dan moni dati zeer gevaarlijk, hè. Dan den man, tamara yu e si man de tapu foto, man go na skoro. Man tyari sani gi skoropikin. Man go drape taki a e go taki nanga skoropikin. Dan luku a legacy fu den man. Man tyari skoro pakket gi pikin. Dus dan aksi yusrefi afu pe a man feni a moni dati. Contrabande moni. Un no sabi. Den schoolleiders mus ondersuku a sani dati, want na den pikin den man o kon misleid. Na takru moni yu o teki. Kon yu e si wantu skoropikin tnapu drape, den wakti bus, wan man rei stop nanga wan diri wagi dape, fringi moni gi den, kari den kon, ei, teki moni dya. Teki moni dya. A so makkelijk moni de fu verdien. Na den man dati wan abi moni na Sranan. Den denki den abi moni, sabi omeni moniman de dya. Heri grontapu go luku no. Omeni moniman de. Omeni blakaman de san abi moni. Ma den man kon tapu wan eerlijk fasi na den moni. Tra man door sport, tra man door werk, door studie. Den man verdien moni èn den man investeer en. George Weah, noem maar op. Yu sabi toch, den man e train tra man. Ya, luku dape, Oprah Winfrey. Yu sabi san Oprah Winfrey du nanga den miljoenen san a bezit? Verdien door eerlijk te werken. A opo omeni skoro. Ma yu kan trace na fa Oprah Winfrey kon na en moni. Ya, yu no man trace na fa den man disi kon na den moni. Gewoon wan man yu dati, dan yu si taki, ei, a man keti na a man neki. A man de bezig e misvorm a jeugd. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. San psa baka gen, bika na dape wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi bun tu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Paste fu a strati srefi buntu. Suriname zo'n heerlijk land. Ma kon de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu bondruku wawan, taki wi e sreka mama Sranan. Pe no wan sama no abi fu kwari. No abi fu sari. Yeah. Ben je Creool, Javans of Chinees? Is je idool Hindustans of Indians? Dan bo taki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 pe a lobi e gro. Pe wi e lafu wan tai gesi taki a e go. Pe korupsi nanga